Canllaw cam wrth gam ar sut i ddefnyddio mesurydd glwcos gwaed. Cofiwch fod llawer o fesuryddion glwcos gwaed ar gael, ond yn gyffredinol mae nhw i gyd yn gweithio yn yr un ffordd. Tynnwch y mesurydd glwcos gwaed, y pot o stripedi, y ddyfais lansio a'r cyllell meddyg o'r cydyn sydd wedi ei rhoi i chi. Golchwch a sychwch eich dwylo. Tynnwch flaen y ddyfais lansio. Rowch y cyllell meddyg i mewn iddo. Tynnwch flaen y nodoedd a roi'r caead yn ôl. Mewn osodwch y striped prawf yn y mesurydd. Pigwch flaen eich bys gyda'r cyllell meddyg i gael diferyn o waed. Daliwch y stribed ar y diferyn o waed a gadewch i'r mesurydd gymryd o swm priodol o waed sydd ei angen ar gyfer profi. Arhoswch ychydig eiliadau a bydd y mesurydd yn dangos eich darlleniad glwcos gwaed. Cewch wared ar y cyllell meddyg a'r striped yn briodol.